Дала уггар хьалха хьехамийн хабар дийца. Валла со тахана аьрскан тӀера де, хӀокху беттан 23-гӀа де, тӀаккха бархӀалгӀачу беттан 23-гӀа де, 1917 шо долчу шарахь дуьйцу хабар ду хӀара тахана. Хьехамийн хабар дийца лаьа суна. Уггар хьалха Дала хӀара адамаш кхоьллина а кхоьллина, шена Ӏибадат дар тӀедиллина, хьекъал делла, бӀаьрса делла, хазар делла, вистхилар делла, долу ниӀматаш делла, аманат шега а делла, даьккхина ду хӀокху дуьнен тӀе. Уггар хьалха дера ша вовзар тӀедиллина адамна. И вовзар эцу ламазца, оцунца, эцу ламазца дина Дала шена тӀе вогӀу некъ, шера некъ, эцу ламазца уггар хьалха. И ламаз боху, тӀедиллина и хӀума, и ламаз, хӀокху динан уггар корта бу и, Дала массо а Ӏибадаташ, марха кхабар хилла, тӀаккха кхин зикр алар хилла, уггар дезаниг, деза Ӏибадат, и Далла тӀе гӀуш болу шера некъ и ламаз, оцунна тӀаьхьа ян мегар дац цхьана адамо. ТӀаккха и тӀедуьллу ас тахана, тахана хӀокху хьалехь ду, адам даланза амал дац. И маца лийр ду хаац, ша валале, хӀокху дуьнен тӀера ша дӀавалале, шен эхартан кхача кечбина хила веза иза. ТӀаккха: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون» бохуш аят ду Къуръан чохь. ТӀаккха: «أيحسب الإنسان أن يترك سدى». Бош хӀумма а доцуш ша дуьтур ду метте адаман, аьлла Дала Къуръан чохь и аьлла а ду. ТӀаккха Дала хӀокху адаме ойла яйта: «والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين», аьлла дуй биъна: «لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم». Хаза кхолларца кхоьллина ша хӀара адам аьлла, и дуй биъна. Амма и адам Дала боху некъ дӀа а тесна, вон некъ лаьцна дӀавахчахь, «أسفل سافلين», уггар лахара чу дӀагӀур ву аьлла, иза кхайкхийна, «إلا الذين», аьлла, истисна йина нах, «آمنوا», иман а диллина, «وعملوا الصالحات», нийса хила болу некъ лела а бина болу нах, уьш царна тоъал нийса, царна тоъал уьш реза вийр волуш, эхартахь и Ӏамал оцунна бекхам лур бу ша аьлла Дала. И ламаз а, и некъ ца витар доьху ас вайн хӀара сан гӀар мел хезачунна.